Pirthe kedo ke monit atum nangparojo nangji. Inut ta nang sorsa abang avedet nangji. Lasi neke chepang-e limpo, hongtet pu mane. La nira jilang mi malo neta. Non hongtet lote korjangso atum ke nang rori pu bolo. U samtang arje ke meta uf pu pu bo. Hongtet serak matik lo ha. Uf, korjang kimi. Laso arloso ke nephan nang rovek di puke. Neke handsome mo bina kamonit si. Konat damji ke risomar? Dak ani rong malom ji ani ko. Bar biar ji ding si. Oh. Nangjedunde ma korjang lapu ne long yo. Nangjedunde, nang long ke. Rong angbong kejui puset le la-an chepang-e nangji ma. Nangjedun ahe therak ong neke. Ba, arloso ajok lu ta non le pang-e te ente mo ne sarmar et ma kapang-e. Non si kapang-e nangpo, lasi ta non pang-e varelo. Therak mek ave bon, juidam mang puta nang karni ta hai. Kachepang-e puta nang hem pen chelang chet tha. Ahem keduk jin ter atum si kepang-e ta kilit chet le. Therak ri adu. Ba. Arloso ta la-an nang kipu kan. Ba. Oi, cholo na chiru varat ke. Cholo. Amo ning ke-oi ma. Ning oi pik ang ning duk. Alang ko ne kang ni dim chenam lang ho chethan than ma. Cholo to alam ang than clear non to. Ne hedi pini he. Oh. Hong bar lo mati ko. Kapang-e pon ong ko ma arloso ne. Nang hem keduk apun cheponpe pu nang kipu. Kalang ma. Ning duk ong ko chijinso. Pang-e let ong pusi nang hanai pu la he. Ning kalang lo. Ba ko lapu la palai nang ning chepaduk ran ba. Pirthe monit tame nangpu bompo. Chiru ri non dei. Choklo duk ko. Ne non pilo klempo. Hang na klem nangnelo, la inut vet arloso bo nang hanai pu anuttin mai kali bo. Kalang anuttin kali, la-an chot. La inut vet nangpu pen nang la ning chepa-oi le he. Thangthelo, nang hong joi dam thunot. Nang mind chepa-fresh amot. Nang dak ingni ong chiru ongpo. Koson mind chepa-fresh dampo eh. Joi non di ko bang kaprek tame nangpudun bang avelo ho. La inut nangpu ajoine si nang la ning chepa-oi ko ma. Chobai the nang non joi dam mon chok ta nangpupelo. La inut nut nangpu chot le nang ta serious en ra nangji mati. Kalang kalang aho. Ante ne laso achoi pen ma chesele dam phakpo dak hem kedo api ri finishing thang ponpo. Chepang-e ponpelo he. Chepang-e ponpelo ter pon. Chin po pini thuke. Anke nangpu bang avelo pi alo di. Kalang kalang. To to choklo nang ning hang lon ta kangting po dam sera onda. Den te dampo. Ne hem ponpo. Ta. 22 minit ta. Uf, lapu lapa si ning chepa-oi bare. Koson lo jirpo? Chelon ma chelon le ya. Oh, ba, konatsi chelon le det lang ma. Super, fantastic. Angton lo, keme ke moje lo. Lason ke pang-e ong puta nangpu bang avelo ko. Joi dam sera ko. Mat si nangpu lang mo lang den no he. Oh bro, choro parlo nang nephan la-an nang bat kedo. Non ne pura confidence si dampo bro. Love you. Korpi bo jo. O korpi ne nangphan nangpapho phe nang bang. Therak ri ma nang? Keter kloi apun chipun pinang kangki ser ta ke hai. Labang tovar arni kachelat pre along keter kloi jui phoi apinso ke. Aphu kepleng plin nai abang lo. Thirak le ta dong kangki ser ta ke hai. Thui. Nangli pai nangpathirak tekang ili luno. Kopai si avelo. Oh, pai. Pini pen laso tovar abang avelo. Oh, kalang ma. Chok, ne non arni kangsam vangpo. Oi, oi, to, to, to. Oh, kalang de, kalang de, ma nang call po. Chong holo nang edu vok le lo ke. Hem mene dam ning arong chen bon ha. Na, nangkipu akam si klemlo anta amo komat. Laso korpi nangpulilo. Patersi pulilo. Nangkipu, nangkipu ko. Karjudun dinglo rita. Wah, komatsi nangpu re mati. Korpi hun mililo. Pirthe dungtung te jalo. Pilo ko nangpu ka. Nang ingthok kana ingthok tekang thu lang abata ho. Wah, lason ma la. Bang damver atovar ter jin ter lai bo nangkipu tekang. Nangkapatherak. Mahang arni nangturte detlo. Chiru ra ring ko chiru ong nang mek aso ta thep erlo. Imek lo pen abi bang lo mo ta. Wah, la-an chiru nangne mati ko na. Theke son lo ti ko. Monit atum ke nangpu bom ta ho. Pilo nang han nangpu ke. La-an apahar ta ke. Nepangsi aphu plengple, aphu ave pu nangkipu tike. Laso korpi un dulu. Po, la-an lo he nang han nangpu. La-an. Hala nang han aphu plengple, aphu ave pu nangpu bang si aphu ta plengpledetlo, aphu ta avedetlo. Nang nangphu do theklor si nangpu mati ko. Amek tong avedet ma la. Son bon lo. Ne nangthan bo dei. To. Pirthe kedo ke ason dopik. Anuttin aning kamatha pen itum pacheton un-e thekthim diko. Kalang, kalang. Laso pusi nangchepahar ri non diko ho. Nangning phukdak ko. Ne pachu tovar kedam ahut si kelit lang he. Ne han pilo ne pudun chini ma. Pilo ne pu? Inutvet si kedam ko. Lu pon helo. Amat ne han ne pudun hedi. Lu he-ong laso monit ke lasi. Ajirpo jirpi ta avedetlo. Chelangdun ta avedetlo. Muthe ne ke chiru thekthe masi chiru redak cholo. Nang ason dini ta duvok duplak ko. Oh, ko heart pegan non ta. Lapen puthot arni ako ne ne jirpo atum pen vangtoilo tiko. Kangnek kaningje kachelem hajar lo. Sohot mane nangpudun kloi lelo. Nangtum tovar kedam therak nangve ma hang ponjo. Damvet thekthe ma. Nangpo tovar libo damjoi non te pu ne pudun. Lasi pirthe kedo ke hedi. Inut nangputop, inut nangputop ason dopo. Anuttin along e pacheton non erek thim diko. Kalang, kalang. Ili pang-ilim lo pute mane ke cheso si ne theklongpo. Ili peri avedet rak thang lo pute ko mane ke hit ter ong. Lang chinglule duk keduk lo pusi nangpupo nangpaphloppo. Ahol ta, ahol, kalang, kalang. Lasi lapu pen arjulong lo pute pu pen patet phlop nangpo ho. Patet phlop pon. Patet te pute la iphu arlo si arklok bok bom iphu ingbop dak. Kamatha kesung pen he. Lasi bang aning chepaduk re ta lalo, neke ning oi-ek thek ko lasi. Pu pen patet phlop titi ho. Oh. Lasi nang ta chiru ra, bare ri no ko. Chiru ri do non ne. Nang mek er chen chan lo mo pen ke. Non ne chok le. Nang mek aso thep thok na pu ne nang matha non lo. Thep, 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 thep. Chiru ri non den ta. Non chiru ri lo. Nang padok non ver vek ko. Chenam ta, aning kangsam lo hem dam nangpo bon. Dam mi lo nang ta. Hanan tu nam nanglang. Dam tha ente mu. Chikol thu bom mang, mu chingki thu bom ma. To, to, de ente saha. Oi to, oi to, sar to. Laso monit nangkethan. Lapu arju, lapu patet de ni, lapu arju, lapu patet de ni. Patet thu ete, akhali pu bola ho. Last tong aphu ave ma pima la ho. Nangthan tap var lo. Si pudun re lo neke.